Vuma nawe, vuma nawe, vuma nawe, umsindisi. Vuma nawe, vuma nawe, vuma nawe, umsindisi. Vuma nawe, vuma nawe, vuma nawe, umsindisi. A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. Haleluya. Khensa swinene na ku xeweta malandza ya Xikwembu. Lawa ma nga kona haleno hi vito ra matimba ra Yesu. Amen. Vona na mfundhisi Manganyi la na mhani. Hi khensa swinene. Amen. Malandza ya Xikwembu hi khensini swinene vukona bya n'wina. Hayi a hi beleni mfundhisi mavoko. Hayi ku tirhiwile. Loko hi yimbelela risimu leri a no swi endla hi vomu. Lexi nga endla ku Caleb a ku tiko hi nyikiwe rona hi ya ku ri tekeni i ku xiyisa lexiya a xi tshembisiwi doroba ra Hebron le endhawini liya u byeriwini ku ndhawu leyi u nga ta kandziya eka yona i ya wena se xiyisa lexiya loko va ka va valanga xi xi ya kandziya doroba xi ya kandziya kwele tsinda xi ya kandziya palamende se loko se ku vuyiwa a twa van'wani va ka va ku ku na swihotlovila na yini ah, a twa ah. doroba leri a nga tshembisiwa rona doroba ra hebron a swi twa ku ni nge ri luzi se swi vula ku a va khomiwa ngopfu na hi xitshembiso ku eka n'wina na le tilweni ku na xitshembiso oh, ku na xitshembiso hi yona mhaka hi yima hi ku hi ya teka tiko amen hi ya teka tiko hi ku ku na oh, xitshembiso se a tshembisiwile mm. se ka vanhu lavo tala loko va huma Egypt a va fika 600 000 loko ku nga hlayiwi va mhani na vana mara ka yona nhlayo yeleyo vanhu lava nga kota ku ya nghena Kanana i vambirhi ntsena ku nga Caleb na Joshua Two. Se na mina na n'wina a hi faneni na Caleb na Joshua hi fika lavan'wani va nga nghena Kanana i vantshwa lava nga bebuleriwa mananga lava a va nga tivi nchumu hi le Egipta mara Caleb na Joshua hi vo va nga kota ku ya nghena hi ku a va ri na timbilu to hambana na lavaya van'wanyana a va ri na mbilu ya xinyanyana ya ku kota ku tiyisela that's why va kota ku ya nghena Oh, kwihi yes. a Kanana ene twanani ndhawu liya Caleb a nga tshembisiwa yona u tshembisiwe a ri na 40 wa malembe 40 years mara u yi a ya yi kuma loko a ku 85 years swi vula ku swi n'wi tekeli Oh, yes. 45 years ku va a ya kuma ndhawu liya a tshembisiwe yona Amen. mara a nga helangi matimba a ri xikhalabyani xa 85 years u byela Joshua a ku ndhawu leyi Muxe u ni tshembisi yona se A ku matimba yo ba swihotlovila na ha ri na wona na sweswi. I xikhalabyanyi xa 85 years mara u ri matimba yo ba swihotlovila na ha ri na wona. Swi vula ku evuton'wini ku va munhu a humelela i nyimpi, a wu kumi swilo u nga lwangi Oh, nyimpi. yes. Loko u nga lavi nchumu vuton'wini bya wena tshama u ala ku lwa nyimpi loko u lava ku kuma swa kahle vuton'wini bya wena oh, yes. lwa na nyimpi hi kona u nga ta humelela oh, great aleluya hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa yi ri yini ku khuluka tswamba na vulombe kwihi le a a kanana amen amen va ka hina ku nge vi na vulombe ku ri ha tinyoxi Ay, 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 ay. ku nge vi na vulombe ku ri hava yini tinyoxi Ey, ene ku nge vi na tswamba ku ri hava tihomu ene ta raha phela ku na masengelo phela yi ta ku raha u swi twa yi tlhe yi diba na swibakitani xexiya hinkwaswo leswiya a swi olovi amen hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa hi khensini ngopfu mfundhisi hayi hi swi twini ku chaveleriwini swinene a hi beleni xikwembu xa hina mavoko A swi yi mahlweni. A swi yi mahlweni. A swi yi mahlweni. Amen hina hi nge le nghozini ngopfu hi hina hi nga laha hi ku hi twi rito ra xikwembu se loko hi nga ri teki ku hi ya kona hi ya teka tiko hi laha se ku nga ta va na problem chavelelekani va ndyangu. Xikwembu a xi mi pfuni ku ya emahlweni. Amen. Hosi yi hi pfuna. Swi vula ku endzhaku ka ndhambi hi ya teka tiko. Oh yes. Amen. Na vutomi. Amen. Ni kombela mi nge se tshama hansi ni kombe ku vhenteka minyikelo. La se vanhu va borheka se. Ku he ha se ku lava ku tekiwa minyikelo yer. Amen. Hi lava ku nyikela va byeleni kwala kusuhani mi ku hi lava ku nyikela. Amen. Va byeleni kwala mi ku nyikelelo ra mina ra lembe leri ra hambana na ra lembe leri nga hela. Sweswi ni nyikela swilo swo vonaka. Va byele mi ku ni nyikela swo vonaka this year. Se ka mhaka ya ku nyikela hi na mixaka ya vanhu loko swi fika a ku nyikeleni. Hi na muxaka lowu vitaniwaka ti-stone givers. Vanhu lava loko swi fika ka mhaka yo nyikela i maribye. Se vona ku va mi kuma mali ya vona va lava ku rhanga va fayiwa hi vhese. A ni ri rito ra Xikwembu i nyundzu ra kota ku faya. Se vanhu lava loko va nga fayiwangi hi vhese ve ri swi tsariwe kwihi swo nyikela swi le kwihi swo nyikela se u fane u faya hi vhese ku sungula hi kona va nga ta ku phaphara va kota ku nyikela va kota ku vona nkoka wa ku nyikela vanhu lava i maribye se loko mo ka mi nga swi tekeli nhlokweni mi ta va luza loko mi hlaya va galatiya 5 mi rhele va galatiya 6 mi ku mi rhelela na yona mi fika na le ka vo 7 yi ta mi byela ku xikwembu a xi vungunyiwi leswi munhu a byalaka swona hi leswi a nga ta tshovela swona laha no khotela ku pfuna ti-stone givers a va believe u nga khotangi verse i maribye ku nyikeleni se mi ta vo loko ni ya heta n'wi mi ta vo ku mi wela kwihi hi na muxaka wa vanhu vo nyikela futhi evuton'wini muxaka lowu va vitaniwa ti-sponge givers se vanhu lava ko va swipoci loko va fika ku nyikeleni xipoci xa swi kota ku tshama laha mun'wini xi fundi mati mara laha henhla xi endle nge xi omini se vanhu lava i vanhu lava va na yona mali mara a wu nga yi kumi loko u nga va tekangi u va kama you have to squeeze them thoroughly loko se u kamini hi ko va nga ta humesa leswi va nga na swona se la ni le ku zameni ka ku kama ti-sponge givers na vo va humesa hi ku loko ho ka hi nga vulavuleli hi ta luza ti-sponge givers na ti-stone givers se vanhu lava u fanele u kama ha mi ta hindza hindza mi ri na torha mi ku mi hindza hindza xipoci xi fundi mati xi tlhe xi oma laha henhla se vanhu lava tshamaka va endle nga va na nchumu kasi mali yi kona va ku haya mina yi nge humi loko u nga kamangi u fanele u kama hi tivhese swi nyawula hi ko mali yi nga ta endla yini hi kona yi nga ta huma n'wina mi wela kwihi kasi hi na muxaka wun'wana wa vanhu vo nyikela vona va vitaniwa ti-tapnatam givers e tapnatam i sinya luwa va wu vitanaka ncuncu luwa wa ku mila henhla ka sinya wun'wana se wona muxaka lowu a nga nyikeli loko a nga vonangi wun'wana a tlakuka u ta ku nyikeleli hi mhaka ya ku a ni la ku tluriwa hi ximanimani kahle kahle yena u hanya hi van'wana loko swo fana se loko no heteni ku nyikeleni loko un'wana a nga rhanga a nga humesa a nyikela a nge nyikeli i ncuncu u hanya hi van'wana u hanya hi van'wana se u hanya ku fana na ti-parasite And the very parasitism is the living together of two or more different organisms where one parasite benefit from association and the other one host is harmed. Ni bi xilungu la bana na wona. Hi lero la ku nga na swilo leswa swigalani sweswa ti-parasite leti swona swo luma ku vaviseka ni nga mi fanisela hi homu na xigalani se xigalani xi le ku tswongeni ka ngati mara homu a yi le ku vuyeliweni hi nchumu mara ku na leswi va swi vitanaka mutualism swi vuyeriwa hinkwaswo leswi mama wa madinyanya lawa mo basa ma landzelelaka tihomu loko dyi fika lahaya dyi dya xigalani Homu ya pfuneka hi ku xigalani lexi a xi luma se xi sukile. Na xo xinyanyana lexi a xa pfuneka hi ku xi le ku xurheni. Va byeleni kwalamu ku hi lava mutualism yi teka ndhawu. Teka ndhawu. Hi benefita hinkwerhu. A ku benefiti munhu wun'we ntsena. Se ti-tapnatam givers ta karhata. Sweswi loko hi lava ku nyikela lava nga tinjunju ku nyikeleni, u ta twa ku a mi ni lombi nyana ximalani ni ta mi vona. U ta kosini u nga khoma nchumu u lava ku lomba kwala. Ene a yi lombeki phela liya ku ni mi lombile ekosini wa ka ximanimani ni lava 10 rand liya. Ma yi twa ku a yi lombeki. Muxaka wo hetelela wa vanhu vo nyikela. Muxaka lowu na sweswi ni nge le ku vulavuleni na wu hlwerisa hi ku mhaka yo nyikela yi le ndzeni ka vona. Se vona va vitaniwa ti-honeycomb givers. Vanhu lava ko va swihlenge loko swi fika a ku nyikeleni. I vulombe vanhu lava. Loko va ku ri na tinyoxi ku ri na vulombe laha byi thonelaka kona ka nona laha hansi na leswi milaka. Se vona vo va swihlenge loko swi fika ku nyikeleni. Loko ni ku ni vulavula hi minyikelo so na va hlwerisa hi ku giving yi le ndzeni ka vona. Loko va nga nyikelangi va vilela. Ti-honeycomb givers i swihlenge loko swi fika ku nyikeleni. Wa vilela a ku ni fanele ni nyikela swin'wanyana nkosi luwa wu nge heli ni nga contributanga, ni fanele ni va ni hoxinyana xandla. Se lava i swihlenge loko swi fika ku nyikeleni. La ku sala mi nge le kusuhi na vona mi ku hi hina ti-honeycomb ta kona. Ti-honeycomb ta kona. Ah, ni kombela ku minyikelo ya namuntlha yi hambana na ya masiku wa ka hina. A yi hambani, a hi zameni please. Va papa a hi zameni. Va papa loko hi ta ku nyikeleni mi fanele mi swi tiva no mihloko ya muti ku ya nyikela nhloko ya ndyangu. Se swi fanele swi tikomba ku ku jikiwo papa haleni. Hi la ku ya ku nyikeleni sweswi. Ti-honeycomb givers hi ta ti vona kwala. Lava nga swihlenge kwihi a ku nyikeleni. Na ha yima hi ra tolo ra mbahlungwani ra ku a hi nyikeleni hi mali leyi xavaka. Hi mali yo xava. Amen. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa. Van'wani va nga ta va ta ni pfuna haleno hi kota ku ya nyikela. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa.